Ah si è un altro po' di vasellina si, boh, è scaduto, c'ho fretta, aspetta ora entro, aspetta guarda come se lo giro tutto bene Senti il dito dopo pulisco, vai, vai, se sa mai stasera dovesse servire, aspetta No no no, vai entra in, eccolo, è eccezionale, oddio si, lo so, lo so, lo so, lo so, lo so spesso, ancora un pochetto, mi sa che non mi sa poca Senti che è una vera penetrazione, si si è proprio, che cazzo mi fai Raffa È un pezzo andato, è un pezzo andato, è un pezzo andato Ah il pesce neanche questo